Rimeikapta aja khamataiya paobing. Internet makhamiwui vang ANSAM na thānda sorkar office chābi lonmiphok haira. Foreigners rākazangli form semikhavai chizami haira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Zingshowon H.A. Shimray ina pāmidalei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Yaruina samphangran internet masamphang khangasak sorkarli protest kasā ANSAM na thānda Naga kaphung district bingli agitation haophok haira. Meitei eina Kuki rot marat ida chingri eina khalei pamli mobile internet ban masāngayaomana da ANSAM na thānda sorkarli makhamayā otsak eina chitheiphok haira. Aya katamnao longbingna thānda sorkar office bing chābi lonmi haira. ANSAM na khangahotli kakatom Tangkhul Katamnao Saklong na thānda Ukhrul District eina Kamjong District lila government office chābi lonmiya. Hāngda khalei sorkar office wui ngachaili electricity, water supply kala medical hibing hi malonmimana. Protest chi aya eina ajawui vang da khangahotna. Protest khangahotwui maramli TKS VP Omri Ningshen na hithāda hānga. Hithāda Tangkhul Katamnao Saklongwui eina hāngluishitli, the Government of Manipur li ithum citizens bingwui basic rights hi ithumli kachāng phangā lāngda deny sākahai hi kathākwui lungli restore sāmi phalungra kaji hi hāngngaidalei. Kala 2021 September li interview, viva interview khuikahai assistant professor wui result hi kathākwui lungli shokmi phalungra kaji hi mashokakha Tangkhul Katamnao Saklongna mamayāmara kaji hi Government of Manipur li hithāda kashirngaidalei. TKS VP na kahāng protest kasā hili mahengsangmiakha sakkhamei agitation, economic blockade kathā haophok haora da leidalei. Aya ANSAM na kathān agitation li chi Senapati wui ST Sir Chandel wui NSUC, Tamenglong wui Inpui kala Rongmeibingla ichichashiwui pamli sorkar office lonvāmi ngarok haira. Chingri eina pamda khalei pamli mobile internet milu da kapo eina ngasoda Manipur sorkar college assistant professors post wui interview result shokmikhavaila podalei. Hāngda khalei otpamwui interview chi 2021 September pi kachāngli sākahai arui eina tangda mashokmirang kachina. Hotel li khami rākazangla ngahinkhui khavai shimzun khami pamli khami foreigners ngasāsāakha sorkarli pao misang phalungra kaji Imphal East DC na chichimi haira. Hotel kashonaobingla shimzun mikashokabingna foreigners naobingli pamkhangasakwui arrival reports form C misang phalungra jihaira. Kapi kapam khalem eina khami sālala form C chi misang phalungra jidalei. Imphal East Deputy Commissioner Office na pao mikashok athishurda form chi registration office wuili misangra kala chi foreigner rākazangwui eina pung magada matili malāngla misang phalungki kachina. Hotel kashonaobing kaji hi boarding house, club, dak bungalow, rest house, hostel, paying guest house, sarai, rented accommodation, hospital hikathāthā pikhui khangasak pam kala religious institution, charitable trust hikathāthā shiwuilila ain chi para. Foreigner ungzanglaga form C mamisangakha Foreigners Act 1946, Foreigners Order 1948 wui azingli action parkapai para da hāngmathin haira. Security forces na Chin Kuki Liberation Army, CKLA wui mi khani khutlai eina ngasoda tukhui haira. Khani chili Chalteng Churachandpur District li horthang tukakhuina. Anina khutlai eina ngasoda opium eina pheisā phungzat kasāla police na tukhui haira. CKLA wui mi khani china 5.56 incense rifles khani, MQ assault rifles akha, AK-47 akha, M16 akha, sniper rifles, telescope zangda akha, AK-47 magazine khani, 5.56 incense rifles magazine akha, M16 magazine akha, snipers magazine akha, 48 7.62 mm ball ammunition akha, 5.56 encased ball ammunition 57, 7.62 mm sniper ball ammunition mati, binocular akha, radio set mati, radio set charger akha, Burmese raikhai akha, kukri akha, Aadhaar card kathum, PAN card mobile phone zangda phungzat kasā khuimihaira. Gari khani china opium kg 2 tuk tangkhai shikha lupā lakh mati thing hangchishatda tharuk phungzat kasāla police na khuimihaira. Manipur Police na maram chi Twitter X li aya phongkhamina. Achahon tarik 15 thangla security forces na Suspension of Operation Group wui commander akha nishari phungzat kasāla tukhuiya. Manipur khamaratli state eina central security forces wui pāngli sāzat kahai katamnaobingwui kachot kachāng phungkhangarum chitheida katamnao 3000 kadana lupā lakh akha tangkhai lāngda ngachonmihaira. Ngunizon kahai Hijam Ninthoingampi eina Phijam Himanjit li sāthat kahaili makhamayā phongshokda katamnaobingna maringkaphā kala ning makathi sorkarli ngavaoda protest rally la zatchitheihaira. State sorkarnala arui eina tangda chingri kahai makhuirāmi kharar ngalei angaret chakshida maphākakhui atam hitharan kakatom khokkha kasā chitheida worshim ngateiteidawui katamnaobingna lupā lakh akha thing hangphangāda phangā shāshini hangphangā kazipkhuimihaira. Lupā chi katamnaobing china ichichāwui mi kashap milaga kazipkakhuina. Hāngda khalei hi Comet School, Sika Higher Secondary School, Brilliant School, Extra Age School, Saint Stephen Higher Secondary School, Imprint Science Academy, Standard Robert Higher Secondary School, ACI Advanced Coaching Institute, Kindergarten Montessori School, Human Resource Development Academy, HRD kala Competitive Success Academy hibing hiwui katamnaobingna khamina. Kazipkhui kahai pheisā chi state eina central security forces wui pāngli chakshilāk eina sāzat kahai katamnaobingli khangachon sāda mihaira. Lupā chi achahon tarik 16 eina 9 thang ngarānmihaira kaji ID News pao samphanga. Mizoramli election campaign wui vang PM Modi ungra da leidalei. Kha PM khaungli Mizoram CM na state mangarummara jihaira. Mizoramnaobing Christian serna kaji hāngda BJP sorkarna yangsangda khalei Manipurli church thot katā otsak chi akhala mamayāmana da Mizo CM na hānga. Aruihon BJP wui michang zangki kajiliva ashi party wui vang kahaka minus point ngasāra kaji Zoramthanga na BBC News li hānga. BJP candidates bingwui vang PM Modi na ajawui tarik 30 thang Mizoramwui Mamit town li ungra da leidalei. Zoramthangawui MNF hila BJP led North East Democratic Alliance, NEDA li zangda Central NDA wui ally akha ngasāya, kha Mizoramliva party china BJP li mangarummana. NSCN-K wui mi 11 NSCN-IM li vāzanghaira. Newmai News Network athishurda NSCN-IM na kahāng, NSCN-K Major General Retired Angmei Group wui shipai 11bing china NSCN-IM General Secretary Th Muivah wui azingli yurwui otram ngathālākra da vāzang kahaina. Naga political maramwui vang ngarāda lei kaji group ngateiteida leilala Muivah na kathān Indo-Naga political talk thānda khalei NSCN-IM wui azingli otram ngathākhavai cadres bing china ning chikat luishit haira da hānga. NSCN-IM shong vāzang kahai NSCN-K wui mibing chi Konyak Region Chairman, Central Executive Member Kilonser A, Khampai Opeiham, CCM Lampha Wangsu, Lisi Eliam Wangnao, Lisi Liangngam Wangsu, Captain Nokngam Wangsu, Second Lieutenant Aton Wangsu, Sergeant Major Apam Wangsa, Sergeant Phawang Konyak Wangsa, Corporal Wangkap Wangsa, Corporal Aman Wangsa kala Corporal Naman athumbingna. Latlida ajawui khamataiya paobing. Internet makhamiwui vang ANSAM na thānda sorkar office chābi lonmiphok haira. Foreigners rākazangli Form C mikhavai chizami haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, pao nada klim saikorali khamahai zingmishong sāseranu.